Okay, so tifuna tulangeni mapadera ndithu monga takhala tichita nthawi zonse ma meetings athu timakhala nawo 7 o'clock mammawa, right? So mukakhala muli ndi nthawi ndithu mukhaulowa ngati mumadalisaka nafe ena ndithu takhala tikukhala nawo amakhala ndi amakuseta pa issue but ambiri timakhala nawo live, so timakhala bwino kukhala live because that way timakhala kufunsa mafunso makhala ma discussions zokambirana tikamaliza. Alright, so lero tikuwana nawo mpingo wati number 7 unapangidwa list pa number 7 ndi Laodicea, right? So pazifuka tadumpha mpingo number 6 ndizafotokoza next week za mpingo number 6 umene uli Philadelphia, right? So akati kufuna naone mpingo wa Laodicea kuti kodi uthenga wa Mulungu kupita mpingo umene unali wotani, and zofunika kwambiri kuti timvese zinthuzi tiseke maso kuti tikemphere Ambuye tifathokoze mapadera ife chisomo chimene mwationesera ife mwatichotsa kutali kumene tinali kupanga study Bible, study Daniel, pano tili mchivumbulutso ndithu tikuzati tangodusa pamwamba chabe inokha mmene mungatipangisa teno tikazame ndi kulowa kwakuyako mukhale nafe pamene panga study akoseni ena kuti tikhale nawo limodzi komanso mudalitse onse amene akusatira pa YouTube ndi kuonera ma TV muzina Yesu Kristu yamphera. Amen. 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 All right, so tipange share screen kuti tiyambe kuphunzira tu lalero. Right, I think ikuchita. Right, I think iwoneka mbali yomene, eh? Yes. Okay, so tikuona kuti tinamba ku Ephesus, right? Ndiye tinazakwera kupita ku Smyrna, kukwera kupita ku Pergamo, kena kuzasesereka kufika ku Thyatira, titadusa Sarde, kena kwapatili kuti ku Laodicea. Okay, so inali mipingo imene Yohana amalemba. So tikaona muno mutona no Patimo anali chapa Yohana amalemba kalata kwa mipingo isanu ndi iwiri. Koma taonanso nawo tuno tikamakamba za mipingo isanu ndi iwiri tukamba so ichi ndi china chikulu chimene chikukhuza anthu a Mulungu makamaka mpaka ku malekezero anyani anthawi, right? So ndimafuna kuti tisanaone za mpingo wa ku Laodicea tivesese tivesese za utumiki wa Mose ndi Aaron, chifukwa chokuti tikamvesesa za utumiki wa Mose ndi Aaron tivesesenso makamaka za utumiki wa ndani wa Yesu Kristu. Okay, tikaona za utumiki umene anapanga Mose ndi Aaron ndi utumiki umene tikaona zimene apanga Yesu ndi utumiki osatani wabwera mu chinthu chimodzi. Mose anali ngati wosogoleri wa Israeli amene amayankhula ndi Mulungu ndipo iye amauza Israeli zomwe Mulungu akufuna achite, amene Aaron anali ngati wansembe. Okay, so tikaona ziwiri zonse zino zikukumana mwa ndani mwa Yesu Kristu, right? So tiyambeni tikamba kuona tona Mose ndi Aaron amaonesera utumiki wa ndani wa Kristu, tikamaona makamaka mu ndondomeko ya mpingo komanso tikamaonanso mene mpingo wafunga nani uyendere. Okay, so sanayambe ndifuna ndikangopanga china chake mwachangu ndikupezane, sorry for this. Wait. Okay, all right, so I was just checking up on something real quick. Apologies for that. All right, so tikamaona za utumiki wa Aaron ndi Mose tona tino mautumiki awiriwa anali ndi ndondomeko zake. Okay, tikamaona ndondomeko ya Mose anali ngati type tikamakamba za type tikamba za chifanizo, right? Tikamakamba za nkhosa imene maphedwa inali type, Yesu ndiye mwana wa nkhosa, right? So tikamaona za Mose anali ngati mene alili Yesu, right? Tikamaona Mose na mene anakisina chino ni Mulungu kuti akapulumutsa na Israel. Tikaona tuno Mose anali ngati wonesera Kristu, foti munthawi ino ndi Kristu amene Mulungu akwisana ntchito tatani atipulumutsa ife. Mose anali ngati
mneneri amene amalosera zimene Mulungu akufuna kuchita, right? Tikamona za Aaron anali wansembe wamkulu. Tikaonanso Bible tunatuno Yesu ndiye wansembe wathu, okay? Hebrew chapter 9. Ntchito imene amagwira Mose anali ngati wopereka lamulo, right? Mulungu anagwiritsa ntchito Mose kupereka lamulo, komanso anali ngati woweruza, right? Komanso amene anali ngati wokapulumutsa ana Israeli. Pamene Aaron ntchito yake inali kwambiri kupempherera ana Israeli, right? Ana Israeli akachimwa, Aaron amene amapereka nsembe, komanso ndi amene amapempherera anthuwa. Mwanjira ina ngati wayimirira anthuwa. Tikaonanso amene Mulungu anawayikira, right? Mose ndi amene anachita kuyitanidwa mu tsamba lija limanyeka lija, koma limayaka koma osasanduka phulusa, osanyeka, right? Exodus 3:10. Pamene mayitanidwa a Aaron, ona nayo kuti no Mulungu ndi amene anamuuza ndani? Mulungu anamuuza Mose kunena kuti ukasankhe ndani? Mbaleyo kuti akhale wopatulika ndi kukamuzoza ndi mafuta iye ndi ana ake kuti azikhala yani ansembe. So tona kuno menana maofesa awiri anachita kuitwa ndi ndani? Ndi Mulungu, okay? Tikaonanso kodi usogolawo wanayo utani? Mose anali ngati ngati administration, okay? Day-to-day running ya Israel kuti makosa ntende nyamuke, makosa anatipanga nyana mapanga ndi Mose, right? Tikaona kuti Mose namene anaza panga zuri ayi structure, right? Anasankha ma elders 70 kuti aziyang'ana yani malamulo kapena zolakwika zimene zichitika pa Israel, right? Akang'ana zimene zovuta kwambiri zipite kwa ndani? Kwa Mose. Nali ngati the judicial administration amayendesa ndi ndani? Ndi Mose, administration ya ana Israel. Pamene tikaona roho ya Aaron ndi amene amachita kwambiri ngati kukalowa mchipinda chokalikisisa, kupanga chotetezera ana ndani? Israel, okay? So izo ndi njira zimene anthu amakhalira. Tikaona kuti amayimira Yesu motani, okay? Tikaona Deuteronomy 18:15 pamanenera kuti no pazabwera mneneri wina azabwera ngati iweyo. Tikaona pa Yohane chapter 7:37, 38, 39 anthu anazindikira nene uja nduti amene even ophunzira kana kukhulupirira. Tikamona Machitidwe chapter 3:20 kumasisira mpaka 26, olo even tikaona pa Marko chapter 9 pamene akuti mangire sasa Eliya sasa ndanuja Mose ndi inuyo munganana uyu ni mwana wange ndimuda mumvere iye. So ndene amene amana abwera anali ndani? Anali Yesu amene anthu osamafika ndani? Amvere, right? Tikaonanso apa tikamaona uneneri usogolero wa ndani? Wa Aaron kuti umaonekera bwanji kwa Yesu. Tikaona Hebrew chapter 5:1-4 amanati wansembe amasankhidwa pakati pa anthu kuyimirira zinthu za anthu. So usembe wa Yesu Khristu unayamba kuchitika after Yesu atabwera ngati munthu. Father wansembe amafunika akhale munthu, right? So Yesu anabwera zakhala ngati munthu pakati pa ife. Kenako pamenepo usembe akonatani unayamba after Father wansembe amafunika apereke mphatso komanso nsembe, okay? So mphatso imene nsembe imene anapereka Yesu ni moyo wake. 1. Mphatso imene watipasa Yesu Khristu ni mphatso ya Mzimu Woyera. Machitidwe Luka chapter 11:13. So wansembe tikaona pa Hebrew chapter 5:1-4 apereka zinthu ziwiri: nsembe, mphatso. Nsembe moyo, anapereka moyo wake ngati mwana wankhosa. Mphatso akutipasa moyo wake wogonjetsa tchimo ndi imfawo, akutipasa ifuzira mwa mphatso yajani ya Mzimu Woyera. So tikaona utumiki awiri a Aaron ndi Mose, tiona kuno osewa zikuyimira ndani? Yesu Khristu. Kodi zikuonesera bwanji Khristu? Tikamaona pa Yohane chapter 6:14 anthu anazindikira nayo kuti mneneri uja choonadi, mneneri uja amene afika bwere ndani? Ndi uyu, right? Mukapita pa channel chathuchi cha SO Studies mukapeza ulaliki umene ndapanga wotchedwa mneneri mwangati ine, prophet like me, right? Umene ndapanga study wambiri kuti tikamakwaza mneneri ina amene amafunika bwere ndi wotani. So sindidusa so imene. Komano pa Yohane 6:14 anthu anaonadi kuti truly mene Mose anali right? Mose atabwera anapanga establish the whole system of worship
yonse kuyambira malamulo 10 kufikira ku malamulo azinsembe, malamulo azakudya, malamulo opanga administration zonse, right? Mose. Pamene Yesu Khristu ati chilamulo chinadza mwa Mose, koma choonadi ndi chisomo chinadzera mwa ndani? Mwa Khristu. Yohane 1:17. So nkhosa zimaphedwa zija zimayimira Yesu, wansembe amayimira Yesu, kachisi amayimira nsembe, right? Utumiki wina uliwonse umene Mose anabweretsa zinayi zithunzithunzi sinayi zenizenizo zimayimira yani? Mose. Mose anazikumana katatu, Deuteronomy 16:16, malo amene Mulungu anasankha Yerusalemu katatu panyaka anthu amapita kuti ku Yerusalemu. Komano Yesu atabwera ikudza nthawi pa Yohane chapter 4 verse 20 mpaka 24, anthu azapembedza mu mzimu ndi choonadi, osati ku Yerusalemu ngene ku phiri, right? So tikaona tino mene Yesu anabwera chipembedzo chonse chinasintheratu. Just as mene Mose atabwera chipembedzo cha anthu chinasintheratu, Yesu atabwera chipembedzo cha anthu chinasintheratu. In terms of what? Ma types anapanga mindi manyani? Ma anti-type, right? So umu ndimene titaone mene zinakhalira. Pamene tikaona utumiki wa Aaron wonse, tikamakamba kwambira chachikhumi chimaperekedwa kwa Alevi. Okay? Chimaperekedwa kwa Alevi fanyani? Chifukwa choti Alevi anaibe malo. Anaonga pasida kuti muzinda unalonso wa nice time, azipasida malo outside kuti azitha kusunga nkhosa zawo. Anaibe cholowa chawo chinayi Mulungu, right? So ngati chachikhumi chimaperekedwa ndani? Kwa anthu, right? Tikapita chipangano chatsopano tiona nawo tikawerenga Hebrew chapter 7, right? Chachikhumi it was tied to lamulo la unsembe wa Aaron. Pano patisi kuyendanso unsembe wa Aaron, okay? Tikuyembera unsembe wa Melkizedeki. Melkizedeki ndi wansembe amene panalibepo kuti asanali connected ndi Alevi mwanjira ina iliyonse, right? Koma anasanduka wansembe chifukwa cha oath kapena kulumbira kwa ndani? Kwa Mulungu. Unsembe wake unayamba. Ndipo tikaonanso Yesu Khristu unsembe wake ukamba motani? Motero. Right? So tikamona bwino unsembe wa Yesu Khristu uli motero. Lero pana amanati muzili basanzibusa fe chachikhumi chifukwa ndi Alevi. So kungotero ndio tino mwamba kukana unsembe wa nani? Wa Yesu Khristu. Mukukweza unsembe wa nani? Wa Alevi. So tikaona unsembe wa Khristu, how do you sustain anthu amene akutumikira Yesu Khristu panopa? It's free will giving, right? Mutakaona so presentation ina ya chachikhumi ndizopereka, so sufandiwe kwambiri umene. Komano unsembe wonse wa Aaron, okay? Unsembe unatha choonadi chimene chinabwera chokhazikika ndi unsembe wa Yesu kudzera mwa Melkizedeki. Unsembe umene ndi umene timaona kuti ndi Yesu Khristu amene akutetezera inu ndi ine, amene akupereka moyo wake kwa inu ndi ine. Ndi Yesu amene tikati tapemphera. Roma 8:26 imene akuti mzimu amafuula ndi zobuwula zimene silingathe kuzimvetsa. Roma 8:34 imatakamba ndi Yesu amene atipemphera. So Yesu atipemphera ife kudzera mwa mzimu wake, right? Ndi amene atumikira kwa ife kachisi amene ali matupi athu. Amene. So tikamaona muno tiona utumiki wonse wamangirika mwa ndani? Mwa Yesu Khristu wa unsembe, right? Now, so tikamona utumiki wa Aaron ndi Mose, zonsezi zamangirika mwa munthu mmodzi amene ali Yesu Khristu olungama, right? So tikamona utumiki wa Aaron ndi Mose uli ngati chifanizo, chithunzithunzi. Zonsezi zikukwanisira mwa ndani? Mwa Yesu, okay? So tikamona ngati mneneri, Deuteronomy 8:15, okay? Nakamba kwa business zimene zanakamba zoti kubwera mneneri wina, prophet unto me, right? Tona tuno Yesu ndiye mneneri amene anatani? Analoserera apa. Deuteronomy 8:14, 15, 16, 8 mpaka 18 makamaka. Tona nawo kuno kunenera kumene kunakwaniritsidwa Machitidwe chapter 3:22 mpaka 26. Mneneri amene amakamba ine ndani? Ndiye Yesu. Amen. Okay? Tikamakamba za unsembe, right? Exodus 28 ndi Leviticus 16 amene amachitira kutetezera nsembe wamkulu. Wansembe wamkulu anali ndani? Aaron, okay? Pano tikaona leroli wansembe wamkulu kwambira time ine atauka kupita kumwamba. Wansembe wamkulu ndiye ndani? Ndi Yesu Khristu olungama. Hebrew 4:14 mpaka 16. Yesu ndiye wansembe wangwiro olungama, right? So tikaona 7 usogoleri, right? Mose ndi amene Mulungu anamupatsa ntchito kuti akatulutse
Aisraeli pa Deuteronomy 34 verse 10 to 12 ndi amene anasogoleranso mu chipululu chonse. Amene atisogolera ife ni ndani? Tini mfumu imodzi yekha imene ili Yesu. Levitical Bebani chimuso 19 verse 16. Yesu ndiye mfumu ya mafumu ndi amene atisogolera ifeyo, right? Tikamakamba za Yesu ndiye mutu wa mpingo, thupi si denomination imene tikuiziwa. Tikamakamba za thupi tikamba za onse amene anozazidwa ndi mzimu wake. Efeso 1 verse 22 mpaka kumapeto, right? Onse amene anozazidwa ndi mzimu wake ali part of ufumu wake, right? So tikamakamba za ufumu wake, ufumu wakhala ni mfumu imene ilamulira inu ndi ine, ndi Yesu Kristo alamulira mu mzimu wathu. Luka chapter 17 mpaka 21 amatikamba kuti anawafunsa tinoni ufumu udzalita, ufumu suzandikulozerana, ufumu uli mkati mwanu. So tikamakamba za ufumu tikamba za Yesu Kristo kulamulira mkati mwathu kutipasa mzimu wake. So ichi ndicho koma m'maso mwathu tikachiona. So tikamaona za mautumiki awiri anali ngati olekana pakati pa Mose ndi Aaron. Pamene tikamaona mautumiki awiriwa mwa Yesu pa Zekaya 6 verse 13 amati kuti ndipo mtendere uzakhala pakati pa awiriwo, pakati pa Atate ndi Mwana, right? Koma akamba zakuti iye azakhala pa mpando wake ngati wa mfumu ndi kutumikira ngati wanyani wansembe. Pa Zekaya 6:13 timawuzidwa ifana kuti azakhala wansembe komanso azakhala soyani mfumu, zimene sizimachitika ku Israeli. Nthawi imene Saulo anafuna kuphatikiza zinthu ziwiri, zinayi mfumu anapereka nsembe, ufumu wake unatha, right? So ufumu si malwedwa akhala nsembe, wansembe samalwedwa akhala mfumu, zimakhala zinthu ziwiri zotani zosiyana. So ulosi umenewo umene amaukamba pa Zekaya 6:13 unakwaniritsidwa mwa Yesu Kristu. Okay, tikamazamba za mboni ziwiri zonanso mautumiki amenewa. Okay, so kufikira apa sinuzangati wayi mafunso kapena ndemanga ina iliyonse tisanapitirire. Right, ngati pamene ndemanga ndizithula mavesi muzindiwerengera. So tikamakamba za mpingo, right? Wachipangano chatsopano unakhala pa maziko a utumiki wa Kristu, right? Umene uli pakati pa utumiki umene umaonekera mwa Aaroni ndi Mose, kumene uli mwandani muonse umodzi mwa Yesu Kristu. So tikamakamba za utumiki wa Kristu kuthupi lake kapena mpingo wake, right? Kumvesa kuti Yesu ndiye mutu wa church, okay? Mutatiwerengera pa Efeso chapter 1 verse 22 mpaka 23. Mose atiwerengera pamenepo. Amene angawerenge ndani chonde fande sindingayankhule ndikuwerenganso at the same time mawanga asasa fati really the day I also have to present. Sister Catherine, mungatiwerengereko? Efeso chapter 22, Efeso chapter 1 verse 22. Yeah. Anakonza zonse pansi pa mapazi ake, nampatsa iye akhale mutu pantu pa zonse. Verse 23. Kwa eklesia amene ali thupi lake, mdzazidwe wa iye amene adzaza zonse mzonse. Yeah, so tikamaona eklesia, tikamaona za mpingo, Yesu ndiye mutu wa mpingo. Just like Mose anangati mtsogoleri woonekera kwa anthu, Yesu ndiye mutu wayani wa mpingo wake, right? So Yesu siri kumuona panopa kumano ali mkati mwathu. So tikamakamba za akhristu wonse pa dziko lapansi, akhristu wonse pamodzi ndi mpingo, right? Akhristu mmene tili panopa ndi mpingo wa online, right? Akhristu let's say akumana apena pake ni mpingo wa ku Bangwe, akhristu akumana ku America mpingo wa ku America, right? Koma akhristu wonse pamodzi alozazidwa ndi mzimu wake akutchedwa mpingo wa Mulungu. Tikamakamba za mpingo wa Mulungu si denomination yaliyonse, imeneyo ndi mipingo. Anthu akumana pena mpingo imeneyo, right? Koma mipingo, right? So anthu akumana pena ndi mipingo. Koma tikamakamba za mpingo tikamba za akhristu wonse in total amene alozazidwa ndi mzimu wake. Amene wa mutu wawo ni nani? Ndi Mose. Yesu amene akwasogolera, right? Akoloso 1 verse 18 ndi 1 Peter 5 verse 4 tawerengera enepo.
Akolose 1:18 Yeah. ndipo iye ali mutu wa thupi ekleziyayo, ndiye chiyambi wobadwa woyamba wotuluka mwa akufa, kuti akakhale iye mwa zonse woyambayamba. 1 Petro 5:4 ndipo pakuonekera m'busa wamkulu mudzalandira korona wa ulemerero osafota, momwemonso anyamata inu mverani akulu. Amen. Yeah. Thokoza. So tikamona apa tikuona kuti Yesu Khristu ni mutu wa thupi. Thupi ndi ekleziya, anthu osazozana ndi mzimu wake, right? Iye ndiye mutu wampingo kapena ekleziya, right? So iye ndi wobada ati woyamba kutuluka kwa akufa. Waya kuti woyamba wobada kutuluka kwa akufa. Ife anena kuti tikamakamba za imfa zonse zimene zinachitika, anthu ndikukisira ngati Mose, anthu onse ngati Lazaro, right? Anauka kuyambirira before Yesu. Komano Yesu atchedwa woyamba chifukwa chenena kuti iyeyo ndiye khayo amene imfa yake ndi kuuka kwake kumene kunatibweretsa ife yani moyo wosatha. So chifukwa chimenechi ndi woyamba, right? Moyo umene wapanga iyeyo wakonza iyeyo akutipasa ife yani akutipasa ife tonse. So iyeyo akukhala woyamba mu zonse, right? So tikaonanso kuti tikamakamba za busa wamkulu, right? Inde machechi makhazi busa. Efeso 4:10-11-12 ati anakwera ndipo anapasena akhale aposo ena akhale azibusa etc. Koma ndoti ni busa wamkulu amene ali mmodzi amene atiphunzitsa tonse. Busa wamkulu ndi ndani? Ndi Yesu Khristu, right? Ati iyeyo ndi amene ali mbusa wathu. Ndi akuchenjeza chifukwa chimene muzimveranso yani akulu anu chimodzimodzi ngati mmene ife timamvera yani busa. So tikamaona za mpingo, taona kuti mutu wa mpingo ndi Yesu. Komanso pachinthina imene tifuna tivesese ona ife tonse as a Khristu tilinso ndi chinthu china. 1 Petro chapter 2:9 tiwerengere. 1 Petro 2:9 koma inu ndinu mbadwa yosankhika, ansembe achifumu, mtundu woyera mtima, anthu amwini wace, kotero kuti mukalalikire zoposazo za iye amene anakuyitanani mutuluke mu mdima mulowe kuwunika kwace kodabwitsa. Amen. Ziko. So tikamakamba za Khristu ati ndife mbadwa yosankhika, ansembe achifumu. Muona wenepe mtundu wa anthu otani oyera mtima. So ifeyo collectively pali amati priesthood ya Khristu kapena unsembe wa Chikhristu. Aliyense amene ali Khristu amalowa mu unsembe. Nkona timati ni wansembe wathu wamkulu amene ali ndani? Yesu Khristu. Wansembe ndi amene amasimira pakati pa anthu, kutumikira anthu muzinthu za anthu, right? Koma ngakhale pamakhala wansembe wamkulu pamakhalanso ansembe ena amene amatumikira kuthandizira. Koma ndo ansembe yekha amene amakalowa wamkulu amene amakalowa kuti muchipinda chopayikisisa. Wansembe wamkulu ndekha amene akalowa chipinda chopayikisisa. So it's the same way kuti Yesu ndi amene ali pamaso pa Mulungu panopa as we speak, right? Pamene inu ndine tili pansi pa dziko lapansi pano tikupasira mwayi oti tikakhale ana ake, right? Tikakhale otumikira anthu ena. So ifeyo ndife oyera chifukwa choti mzimu wa Mulungu kali mwathu. Just as Shekinah glory, ulemerero wa Mulungu wakhala chipinda chopayikisisa, chipinda chimene chacho chimakhala choyera. So inu ndine mzimu wa Mulungu kali mwathu ndife oyera immediately, right? China chimene ndinafuna kukuwuzani ndi ichi, ati mulowe kuwunika kwake kodabwitsa. Tikayamba za kuwunika tikamba za chani? Kodi ndi kuwala kumene timaona? Yohane 1:4 ndi 3 makamba tino mwa iye munali moyo, ndipo moyo unali kuwunika kwa anthu, ndipo kuwala kunabwera pakati pa mdima ndipo anthu sanawuzindikire. So tikamakamba za mdima tikamba za malo amene palibe kuwala. Kuwala ndiye chani? Moyo, right? So tikamakamba za kulowa kuwunika tikamba kulowa mu moyo. Chimene timalandira kwa Khristu ndi moyo, moyo olungamawo, moyo ogonjetsawo. So tikakhale moyo umeneyo ifenso talowa mukuwunika, ndife anthu oyera. That's what akutanthauza baba. Okay? Ndife anthu oyera, tini moyo woyera, right? Therefore timamba kupanga mature kapena kukhwima mu moyo umeneyo. Chifukwa tikhaliratu timamba kufanana ndi moyo umeneyo mkati mwa ndani? Moyo mwathu, right? So izizi ndi zimene ndifuna tiziziwe ngati a Khristu. So tikamaona Moses
anali ngati chifanizo cha utumiki wolamulira, right? Pamene Aaron taona kale tunana ngati utumiki wa nsembe, okay? So tikamaona mu mpingo timaona nawo tuno panopa tili ndi ma elders amene posankha anamuza Timoteyo ukamasankha ma elders usankha anthu amene angathe kulamulira bwino, okay? Angazwe bwanji fata anthu amene atha kulamulira chani banja lawo. Tikamakabaza banja ni mpingo, right? Yeah, banja ni mpingo. Why? Fata anthu andoza zidanizi mwake, right? So banja ni mpingo. Tikamakamba even how to trace moyo wa Yesu. Moyo wa Yesu Kristo unapangida trace from Joseph, bwerera mbuyo, mabwerera David, mabwerera mbuyo mpaka Abraham, bwerera mbuyo mpaka kwa ndani? Kwa Adam. Meaning to say uzera mubanja zisisi ndi zifuniro za Mulungu zimasungika. Chisisi cha Mulungu chimasungika pa dziko lapansi pano kudzera mwa anthu amene amatumikira Mulungu, right? So tikamaona no function ya banja ndopanga function as primarily one ngati mpingo. So akutero mwazo anthu amene wa kudzera amene amachita mabanja mwawo. Tikamakaza banja ndopamba mpingo. So anthu amene amasankhidwa ngati elders akugwira ntchito in the new covenant. Njipanyaso pano ngati ntchito imene Musamarani amagwira elders amene tikamaona ngati ifeyo tikamaona tinandakamba zotino Kristu tonse tili ngati ansembe, right? Nikona pa Yakobo 5:4 no ma elders asugule azikatha kupemphera anthu odwala komanso kwazoza ndi mafuta. Yakobo 5:14, okay? Tikamaona so even nkhani ya chiphunzitso ati musasankhe elder chifata ndi galimoto. Kwafika kuno mkuvuta kwambiri mama ko Malawi, right? Akaona tisogolera ndi galimoto kapena ndi ndalama amene asankha elder. Why? Chifano ngakankhani zobereka anasogola zikhala chisanzo. Pene tikaona antaya ma apostles asogolesa amasankhidwa ifeyo tino ali mchuma ya amasankhidwa ifeyo atha kuphunzitsa. Even Paulo anakamati sogoleri azitha kuphunzitsa. Osaleda umpasa Bible study. Sogoleri yeah mawa ine taona ndika inuyo. Sogoleri amene yoyo, yazimeza manyazimezo. No. Agalatians chapter 1 Paulo ananena kuti ineyo utumiki wanga sinasankhidwe chifukwa cha anthu yayi. Utumiki sinaphunzitsidwe ndi anthu, nachita kuphunzitsidwa ndani? Ndi Yesu Kristo. So tikamakamba za ma apostles ndi ma elders ndi amene akufunika azipereka chiphunzitso chenicheni cha ndani? Cha Mulungu, right? So Paulo anachita kusankhidwa akaphunzitse anthu achikunja inu ndi ine kuti tikakhale Aisraeli ake a Kristo mwachikhulupiriro. Even pa Machitidwe chapter 10 ni Mulungu amene anampasa ndani? Petro uloso na panopa anthu amene ali unclean kamene anthu amene ali osayera, right? Odesedwa na anthu okhala amene sali mwa Kristo. Koma onse ndi oyera chifukwa cha ndani? Cha Kristo. Okhala amene ndani? Akubwera. So chinthu ichi chinayi chapadera. So tikamakamba za chiphunzitso even pa Machitidwe chapter 10 anthu anali Ayuda akulera mu Chiyuda koma chifukwa cha kuchiziwiso, right? Petro anakwanisa kuphunzitsa Ayuda makosana inde timaphunzitsa nati munthu akadya ichi akakhuza ichi ndoti ndi odesedwa. So pa chifukwa chimene anthu achikunja amatengedwa ndolani ndi odesedwa chifukwa ndi osadulidwa. So ngati uli osadulidwa kuchipangano chakale sumathawa ukachisi. Ukagwira nkhumba sungaleso ukachisi. Ukagwira chinthu chafa chokha sungapiteso ukachisi. So pa chifukwa chimene amanati anthu achikunja osewa basi ali out. Mukuona pamenepe? So lero panopa akuzindikira nawo tuno kudulira ndi kudulira kwa mtima, right? Kudesedwa ndi chifukwa yoli ndi tchimo. Mukuona pamenepe? So akuzindikira noti kamakamba za kachisi sichi chili ku Yerusalemu yayi. Kachisi ndi anthu onsewo amene abwera pamodzi amene osazana ndi Mzimu wake. Mukuona? So anthu akuzindikira sezi pamene akuza kuzera mwa Kristo Yesu angakhale Mzimu wina kuponyera kwa ndani? Kwa anthu ambiri. So pasi phunzitso amene akupanga deliberate kuchipereka chiphunzitso chachoonadi ndi azisogoleri, right? Machitidwe 6:4 tikaona muno bwino just like Aaron anali wansembe azisogoleri pa Machitidwe 6:4 tiona menepa anthu anga amavutana nkhani ya chakudya. Sana musankha anthu amene osazana ndi Mzimu akhale akupereka chakudya kwa anthu. Nthawi ameneyo anasankhana na Stefano na anthu 7 anapempherera anthu osazana ndi Mzimu koma muone zimene ananena asogoleriwa. Achina Petro atino ife tizipereka kuma Mulungu 1 2 tiziperekanso kupemphera. Tikaona muno mwino tikamakamba za prayer band udabwati asogoleri oni mmodzi ku prayer band kulibe.
mtsogoleri amene atakhale ku Bible study ndi chifukwa iyeyo amuyika pa station Jude basi. Komano tikamakamba za mtsogoleri ndi one amene afunika azipanga konse kwambiri nkhani ya mapemphero, azitha kusogoza chani mapemphero, right? Tikamakamba za Bible study yeti mtsogoleri afunika akhalenso munthu amene ali pasogolo kulimbikitsa mawu a Mulungu, right? That's the role yake ngati ndani wansembe. Okay, so zinthu ziti tikamaziona tiona nawo mwa Khristu ife tili zonse. So tikamakambanso za usogoleri wa Mose pano pa Tito 1:5 anamuwuza kuti iwe Tito, Paulo kumulembera ukakhazikitse azisogoleri Mose amene tinayenda muja. Tito 1:5. So amafunika akasogolere akayika azisogoleri sentence iliyonse. Why kuyika azisogoleri? Fanena kuti popanda asogoleri ma leaders ndi structure ya mpingo dera limenelo umakhala very versatile, right? Mafunika pakhale asogoleri amene azitha kuphunzitsa, amene azitha kupempherera anthu, kulimbikitsa anthu otani ofowoka. Chiwe chimafunika kwambiri, right? So nikona pa client china tiona nawo tino ngati wansembe asogoleri Efeso 4:11-12 akufunika awasogoze anthu aja. Pali anthu ndi wale azisogoleri amene anayikidwa kuti akalimbikitse chani akhristu kufikira akhristuwa akafanane nani ndi Yesu, which means tikaona muno bwino asogoleri akufunika akhale mpaka akhristu atha kuima paokha. Kenako awawa akakhazikitsenso branch ina. Okay, tizakamba zimenezo tikamazakamba za church order kuti zimayenda bwanji. Wano tikaona ichi tiona tino ndi chokoma kwambiri pamaso pathu. So Mose ndi Aaron zimayimirira utumiki ndi usogoleri wonse umene umakhalanso muyani mpingo. Okay, tikaona pattern imene ilipo pangano yakale ndi pangano yatsopano, tikaona muno pali divine headship imene uli ngati mutu. Okay, Yesu ndiye mutu wa mpingo. So tikaona pangano yakale Mulungu amasogolera kuzera mwandani mwa Mose ndi Aaron. Pamene tikaona pangano yatsopano Yesu ndiye mutu wa mpingo, right? Mavesi yake nameneyo tinawerenga kale, tinaona kale kani. Tikamaona za leadership delegation, okay? Kupereka mphamvu kwa ena zimakhala motani, right? Mose anasankha azisogoleri ena kuti amuthandizire mujani mutumikiwo, right? Anapanga kuti ena azilamulira anthu 100, ena 1000 choncho mpaka kufika kuno structure yonse inakhazikika. Tikamaonanso Yesu akutani. Yesu ngakhala ali mutu wa mpingo, ngati ali wansembe wathu, akupereka kwa ena akhale azisogoleri ma apostles, ena akhale aziphunzitsi, ena akhale ma evangeli, right? So says Yesu apanga delegate the leadership just as Moses anapanga delegate, right? Tikamaona za unsembe, utumiki wa unsembe chuchitika mchana 1 Leviticus 9:22. Aaron ndi amene anapereka nsembe, anadalitsa yani anthu onse. Okay, tikamaona za Yesu tikuonanso tono Yesu ndi amene akutumikira m'malo mwathu mpaka nthawi yoti azabwenso kachiwiri kutitenga ife kupita kwathu, right? Ndi amene akutumikira ndi kupereka mdalitso wake pa ife. Tikamakamba za chiweruzo ndi discipline, Mose ndi amene anaweruza pamene unali rebellion kapena kuwukira kwa Kora pa Numeri chapter 16. Ndi Khristu yekha tiona atifikako kumeneko kuchifatira kuona ndithu buku la Chivumbulutso. Ndi Khristu pa chapter 4:5 amene anali woyenera yekhayo kulowa mu chiweruzo ndi kukasegula chani ndithu buku limene ndizo sindikizo 7 imene zikuyimira chiweruzo cha chilombo ndi chiweruzo cha ufumu wa Khristu. Okay, ndi Khristu yekha. So tiona nawo zonse zimene anali Mose ndi Aaron zimene Yesu ali mu mpingo wake, right? So tikamakamba za utumiki, right, kapena mgwirizano wa mpingo, right, zonse zikuchitika mwandani mwa Khristu Yesu. So 1 Peter 2:9 awerenga kale, apa tiwerenga Hebrews 13:17. Muza atiwerengere mwachangu. Hebrews 13:17. Hebrews chapter cha 13:17. Mverani atsogoleri anu nimwagonjere pakuti alindilira moyo wanu monga
akuwerengera kuti akachite ndi chimwemwe osati mwachisoni, pakuti ichi kupindulitsani inu. Amen. So amawuzati muzayani. So titikamba ndithu nitwika lesson yafu ya usogolere, right? So amawuza kuti makosana muzimvera asogolere anu, right? Chifukwa iwo ndi amene akulindira moyo wanu, right? Tikamanga za asogolere, ma elders, ma pastors etc. ndi amene akuyikidwa ndi Khristu, ndi delegated authority imeneyo, right? So akupanga zoti inuyo mukakhale chimwemwe pamaso pa ndani pa Mulungu. So ati muzamvera kuti azichita ntchito yomwe mwachisomo ndi mwachimwemwe, osati kuti mwachisoni yayi. Zikangamba kuteno ati anthu sizikutani, sizikupindulisana. So tonse tili unified under Khristu Yesu. Okay? So tikaona muno bwino tikazipanga apply muno tiona nawo no Khristu ndiye wansembe komanso ndiye mfumu. Ati mphamvu zonse zapesedwa wanani kwa ine, Mateyu 28:18-19. Okay? Pamene tikamaona za zisogolera mpingo amapanga save monga ngati under shepherd. Tikamaka under shepherd ndio tenda amene akupanga save under mbusa wamkulu. So mbusa wabwino wamkulu wokonda ndi Yesu. Yohane chapter 10, right? Pamene ena onse amene akubwera ngati mazisogolera mavangeli mazibusa ndi ma under shepherd sakubwera ngati mafumu so yayi. Fana anthu azambiri imachita khanga tutuno amweni ineni ndo manthane ndisekesa thaizira ndikabwa thaire mumathane tikapaga ka program pa church pena baki ndi pana anthu ake zinkawanyasa so anakati neneza sakhala bwino kwa abusa abusa anaimba amweni umamene analalatira ndati ndiwafandi satana kapena ya kila ubusa ndikukuza biso usichelezo zwa usimezo ndati vera uvera kumene ine kuma munthu uyu ndotani unaona. So alisifuna zikhaya yonjo sizoti iyo ndi mfumu yayi tikamanga za munthu sizoti ndanena si mfumu yayi koma kuti akusogolera ngati yani ngati servant ngati otumikiraso naye. That's how it's supposed to be. So tikamaona za pali uwiri musogolere, right? Uwiri musogolere mu ntchito, right? Tikamaona za ma elders, okay? Ma elders amalamula ngati Mose maka administration ndizina pamene mazibusa mwasaziphunzitsa mukhala ngati Aaron. Okay? Tikamaona muno bwino ndamene akuweta nyani nkhosa ndamene akuthandiza kuphunzitsa, right? Pamene tikamaona ma elders ndamene akayankhula ngati authority some sort of, okay? So tinaona za ordination tunazo nazo. So tikamaona utumiki wa Yesu Kristu maka Filipi 2:5-11 unayo utumiki umene unali wozichepesa chimozimoso asogolere amene iye akwapasa afunika utumiki ngati ndani Yesu Kristu. Okay? So tikamaona mwino kupitano kumpingo wa Laodikaya. Okay? So tikamakamba za mipingo isanu ndi iwiri tinaitengera pa chapter 1:19 pamene ati Yohana anaona masomphenya musiku la Ambuye. Okay? Anaona masomphenya amene anaona nyali zisanu ziwiri zimene zikuyimira yani mipingo isanu ndi iwiri. Ndi anaona m'manja mwake munali nyenzi zisanu ziwiri zimene zikuyimira angelo. Mwana tikamaona angelo aku mipingo angelo akuyimira anthu otumidwa. Angelo amanguyimira otumidwa. Tikamaona kumwamba kuja kuli aserafi kuli akerubi. Aserafi ndi akerubi ali mapiko 6. Aserafi ndikupira ndawiri, right? Kumana aserafi akatumidwa muzimzokhuza inu ndine amachita so angelo. So ifeso likatumidwa muzimzokhuza chipulumutso timachita so angelo. Aheberi 1:7-14 aluza ifeno na angelo akuapangisa akhale otumikira azitumiki ake, right? So angel just means messenger. Yeah. So tikaona baba tukaona mipingo isanu ndi iwiri. So uthenga upita kwa angelo amipingo isanu ndi iwiri. Uthenga upita kwa azisogolera mipingo isanu ndi iwiri. Tikuona menebe. So tinayamba ku Efeso tinakwera upita ku Smyrna, upita ku Pergamo, kuseserekano upita ku Saitira, kusesereka upita ku Sade. Nde wiki ino napangira dala kusumpha kudumpha Philadelphia. Wadi Philadelphia nofunikira wambiri ndipo please don't miss next week. Philadelphia ndaidumpha dala because ndofunikira wambiri tiona mabadera dera, right? Kwana ife kufika kuti Laodicea.
Laodicea so ndofunikiranso kumano Philadelphia ndofunikira kwambiri koma mpingo yonse imene ndakambayi Philadelphia next week please musajomba yayi. So tikamaona za mipingoyi right, tikamakamba za Laodicea. So Laodicea ndithu unali mzinda wapadera kwambiri so tikamaona kutalika kwa Laodicea ndi Philadelphia unali ngati 40 miles imene ngati 80 kilometers okay, about the 80 kilometers ukamaenda ku Philadelphia uko. So ukatuyende ku Philadelphia kuti ukafike ku Laodicea pasi apo sisereka ndoti 40 miles okay. Komanso tikaona Laodicea ndi Ephesus inali ngati close to 100 miles kapena 200 kilometers imene si ulendo wa masewera right. So amene anakhazikitsa mfumu mzinda umene wa Laodicea ndi Antiochus II okay, ndipo anapeza mkazi amene ali Laodice. Tikakumbukira study at Daniel chapter 11 Laodice anali mkazi wake wa Antiochus II. So anakhazikitsa mfumu ayo nala zina amene utchedwe Laodicea kamene amutchedwa kuti Laodicea manali ndithu kupereka ndithu dzina la mzinda ameneyo mwaulemu kwa mkazi wake Laodice okay. So tikaona bwinobwino tonanso tuno Laodice ndi ujana za mphandani anapanga plan kumupha sundani Antiochus right. So izo ndi zinthu zapadera kuti tivese mbiri ya malo kuti tivesenso zimene zimakunena kwa mpingo right. So tikamakamba za Laodicea mzinda umeneyo ndithu uli ndithu pafupi pa mtsinje wa Lycia okay, mtsinje umeneyo right, shire river ya Lycius right. So tikamaona za ku Colossae makamaka tikamakamba ngati za kumpingo wa ku Colossae unali 8 miles. So mpingo wa ku Colossae unali pafupi kwambiri ndi mpingo wa ku Laodicea right. So yeah, so ndithu tikama Laodicea unali ngati panali njira ziwiri zopita ku Rome zimene zimaza kumana pamene papa right. So ndithu mipingo inalipo yeniyeni yogwirika ngati koko timakamba za ku Patmos. Tikaona pamene Yohana anali uko Patmos ta ndi imene analemba buku la chivumbulutso anayitumiza kwa mipingo imene iyi right. Isanu ndi iwiri imene inali kodi komano tikuona sabona tuno mipingo imene iwimiranso anthu a Mulungu fika nthawi mapeto. So tikamakamba za mpingo wa ku Laodicea chinthu china chimene fulani zinthu china tuno mpingo wa Laodicea unali wolemera osati masewera right, unali wamasewera wolemera osati masewera. So unali ndithu ndi mabank komanso unali ndi ma industries umanga manufacture zinthu right. So mu 60 AD unali ndithu chivomezi imene chinagwedeza osati masewera okay. So utagwedezeka kunavuta kwambiri kumene kuko Laodicea umene kuko. So anthu ankafuna athandize kumana musatithandize yayi, anagwisa ntchito chuma chawo chokha ndikubwezeresa mzindawo. Zili ngati kunena kuti no kuchitike flood kunyambade kapena kuchitike chivomerezi kuti kunyambade ndi anthu azira tikathandiza anthu kunyambade ndi mabiga kunyambade azili yayi makusana ife yotani tikonza zimenezi ne akonze misewu khachani mayona. So Laodicea una anthu olemera osati masewera right. That's how sufficient analili kuti ayi sizoti mutemvere chisoni ife tili munthu bwino right. Ine ndamasungana mupange zimene mungatani mukakwanisa. So anthu a Laodicea anali ndithu anthu oti anali self sufficient, anali anthu oti athazimira okha njira chabwera mati makhumuche right. So anali anthu okuti anali anthu ozimira okha samafunika chithandizo cha ina aliyense right. So tikamona bwinobwino za Laodicea akamati ndi olemera right, anali anthu otani olemera, anthu ozimva right, ozimva okha kuti paye okha athakwanisa ali ndi kuthekera right. So mwaziona dzimapaipizo ndi ziforo za supena pake komona mapaipiyo anthu analemera kwambiri anayika dzimapaipi zimezi za cement kuchokera ku mtunda uko ndezi masesereka ndi madzi ndi madziwa uko ku mtunda amachoka ozizira koma kamazafika ku Laodicea kuti akufika mu mzinda wa Laodicea amakhali madziwa afunda pang'ono right. Nikona china amanazo mumazinda ndinofunda kuti ndiozizira sindotentha kunali ku Laodicea zimapaipi zimezi zimanyamula madzi kupitisa kuti kuzinda wa Laodicea kuti anthu azigwisa ntchito right. So Laodicea chinanso chimene mungaziwe cha Laodicea uwo ndi zinthu zini za Laodicea tona nawo
kunali koziwika kwambiri makamaka chifukwa cha Black War. So anali ndithu ndi ulusi wa nkhosa wa black. Okay, so ulusi umene amautenga kuti ndi wabwino kwambiri fanana wofewa maso wokoma kwa anthu amene amakonda zotani zovala, right? So tikamaona za kulaudika anthu amatenga anthu amatha kutchena osati masewera pano pati matha kamba za guji chani, right? Kuwano nthawi ameneyo kamakamba za ulusi kuti wapha ulusi ndeti makamba zotokavala zakuti zalaudikaya, right? So ndithu kumene kunali masukulu osati masewera amaphunziro azathanzi ma medical schools masonaiso ndithu kachisi wakukaro, right? So kunalinso ndithu china chimene chimachita eye ointment opaka maso. Okay, so ointment ameneyo amauchosa ku 5 gram mwala wa 5 gram kulaudikako. China so kulaudikaya kunali ndithu amphitheater imene ngati stadium. Okay, ilipo mpaka lero imene kulaudikaya. So anthu amapita ameko lukadekha zopita kuma stadium sizinambelera zinambakale. So kulaudikaya kunali ma stadium, right? So ndithu anthu anayi anthu kuti amakonda kwambiri zinjoyi, right? So akakhala afuna apange zachikhalidwe apita kumeneko lukakhala. So taona kuti Laodikaya kunali zotani. So tione malangizo a Yesu Khristu kwa Laodikaya kuti bwanji. So ndende ambe mpone apa pa John chapter 3 verse 14. Tawerengera wena. Chivumbulutso chapter 14 3 verse 14, yeah. 14. Yeah. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Laodikaya lemba izi anena amenyo mboni yokhulupirika ndi yoona woyamba wa chilengo cha Mulungu. Amen. Amen. Alright, so tukuona tuno izi zakuyankhula. So tisayiona tuno nthawi zonse Yesu akamazilengeza yekha kwa mpingo amaona zofoka zake ndi akamazilengeza ati akunena ndine wakuti kwa Laodikaya anazonesa yekha ngati ameniyo, right? Ameniyo ndikuti uthandiza zonse zimene Mulungu anena zikhayonje, right? So akuti iye ndiye mboni yokha yotani yokhulupirika. Mwanjirena ku Laodikaya akuiza mboni zina zachani zaboza. So mboni yokhulupirika ati ndi Yesu. Chimene akunena nchokhulupirika. Komanso Yesuyo ndi woyamba wa chilengo cha Mulungu. Mwanjirena chilengedwe Yesu chikambira mandani mwa Yesu. Mwanjirena anthu amene koko akufunika akhale olengedwa asajani ayatsopano. Ifano chilengedwe Yesu imambira mandani mwa Yesu. So chiyambiriro Yesu akuwaoneza anthu aku Laodikaya. No, ineyo ndine ameniyo. 2 ne mboni yokhulupirika. 3 ndithakulengana mukhala yatsopano. So izo zimene chosowa cha ku Laodikaya ndi chiti chimene chocho, right? So tona na kuti no akuzonesa kuti no Laodikaya ndi khaya. So tikaona zovuta zimene zimachitika ku Laodikaya ndi Yesu yekha amene angatani angazifotokoze ndi kuzikonza. Okay, tipite pa sogolo chapter 3 verse 15 ndi 16 tiwerengereni. Chivumbulutso chapter 3 verse 15. Ndidziwa ntchito zako kuti suli wozizira kapena wotentha. Mwezi utakhala wozizira kapena wotentha. Verse 16. Kotero popeza uti uli ofunda osati wotentha kapena wozizira ndidzakulavula mkamwa mwanga. Amen. Yeah, so uthenga umene unafika initially kwa anthu a Laodikaya. Uthenga umene unali ubaya. Ifatino ku Laodikaya kodi kunali madzi ofunda. Madziwa amadusa mzimapipe izizi. So Yesu akamba za anthu aku Laodikaya. Koma tuzati Laodikaya akuimira engineer yachikulu. So tikaona engineering ya ku Laodikaya sina ya masewera. Tikuona zimabridges zimenezo ndeti makhasu mukudusa ya mapipe amene wa, right? So yes, akuwauza anthu akuti no si anthu otentha, si anthu zozizira. So kungoyankhula chokhaja anthu aku Laodikaya uthenga una anazati uthenga unodani ndi watu. So anayi ndi tikamakamba za ma hot springs. Okay, kunali ma hot springs. Hot springs ni madzi amene amayenda kufika pasi ndi akafika pasi amakhala utentha na amabwera asukukwera kumwamba. So panali ma hot springs ku Hierapolis. Okay, so madzi amene amakoka anthuwa ndikuwadusisa mu ma aqueducts amene tikuti mapipe zimaweyo nakuti zisimenti zichi, right? So madziwa akakhala tuno amakhala utentha osati masewera akamatapa mapipe amene awa.
by the time akufika ku Laodikaya madzi amakhala kuti no ali ofunda, madzi oti sotentha, madzi osati sozizira, amakhala ndofunda, right? So Yesu akoza nthawi Laodikaya kunena kuti inuyo ndi anthu oti no simukuonesa chisomo iyayi, ndakuwaza kuti no ndikulavulani mkamwa mwanu. Izi ngati madzi oti no madzi ozizira akuchokera friji utha kumwa, right? O madzi oti msukuma amakuma, madzi oti ndikotentha kwambiri utha kumwaso, right? Koma madzi oti afunda amanyasa mkamwamo, madzi oti akhala mwina padzuwa kama amanyasa mkamwa. Ndi chimene akwamba Yesu kuti ndikutayani mkamwa mwanga, right? So tikamaona za Laodikaya ndi gulu la akhristu panopa amene sizikuwakhudza za kuima kwawo pamaso pa Mulungu, sizikuwakhudza. Iyo bwera la akhristu sizoti akutumikira zenizeni ali pa moto pa ntchito ya Mulungu, sizoti alibe ndi akhristu ali siotentha, akhristu amene alibe moto wa mzimu mkati mwawo, right? Ndi akhristu sonena kuti kamakamba zawo zizira, munthu ukakhala ukupozesera amwe kwanene mwinatu ndakhala ndithu anthu ambiri amathaonera ndakhala nthawi itali osapemphera, right? I think ndiyambapemphera, right? Ukuva kuzizira kwako iwo chimenenso mulibe, koma iwo bora ali wofunda basi, atapita ku charity kubwerako, kuyemba kukakwaya kubwerako, right? Mwina kupanga 7 kaolali inu basi, iwo bora akuchitabe zapakatikatisi zoti no mayimidwa pa Mulungu ndotani alibe nazo ntchito. So ameneyo akuti ndi Laodikaya, ameneyo ati chophera njoti no yes awalavula mkamwa mwake, right? So ndi akhristu amene mtima awo uli half, right? So ndi akhristu amene sakuzindikira kuti no ali kutali ndi Mulungu, ndi akhristu sotiso sizona chifupifupi ndi Mulungu kuti akuyaka. So anthuwa ndi anthu onena kuti no akungozisimikiza okha muchiyembekezo chabodza, okay? So chikhristu chimene ichi chimakhala kwambiri muzipembedzo ma denomination, okay, amene kwa iwo, right, amatha kulalikira kwa munthu amene atha kulalikira uthenga wabwino kwa munthu, right? So tonana kuti no timawazana uthenga wabwino ukamawulalikira kwa munthu kuti no iye ali mudziwo basi, uthenga wa Mulungu uthamulalikira kwa munthu ali mudziwo 100%, ere ndi ophweka kuti munthu awulandire uthengawo. Koma kuti uthenga wolalikira anthu awawa ndizovuta, ifati iwo akuzati iya ife mpingo wathu wakhulupirira zakuti, right? So zimakhala zovuta kuti wolalikire zachoonadi chimene chili mwa Khristu, ifati iwo chomwe amakhazika choti iyayi mpingo wathu kuti tumakuti ife ndifa ku Laodikaya, yeah? So that mindset imakhala ivo ifati anakakamira mu denomination, okay? So Leviticus 3:17 ari banje, sorry, Chivumbulutso 3:17 tewengeni. Chivumbulutso chapter 3:17 unena kuti ine ndine wolemera ndipo chuma ndili nacho osasowa kanthu, ndipo sudziwa kuti ndiwe watsoka ndi wochititsa chifundo ndi wosauka ndi wakhungu ndi wausiwa. Amen. So tikuona mmene Yesu akupanga diagnosis akuti umazina ndi wolemera, uli ndi chuma ndi osasowa, koma kuti iwe ndi wosauka wochititsa chifundo ndi wakhungu, right? So izozo ndi zinthu zimene Yesu akukamba. So tikayipanga breakdown nkhani tiona ana kuti no Laodicea imakhala ndithu ndi akhristu amene ndi khungu limene amaona kuti iwo ali ndi chuma chonse, amaona kuti no iwo ali ndi zonse zozenera zamaso a Mulungu. Pamene tikaonano ma denominations ichi chisine ndi kukamba, koma tikaona kwambiri Seventh Day Adventist denomination ndi imene mazitcha yokha kuti iwo ndi chani, ndi Laodikaya. Imagine kuti iwe uzita uzinena yokha ndi Laodikaya. Seventh Day imazi nena yokha straight kuti ife ndife Laodikaya. Even tikaona mpingo ngati IMS imene napanga break away from Adventism, right? Mzaka za nkhondo yoyamba, I think nkhondo yoyamba, yeah. Even tikaona even ngati achina ma Davidians, even ma breakaway groups ambiri amene anatuluka mu Adventism,
amazitcha okhaliyo ndi Laodikaya, right? So iwo ukati ulumikizana ndi akhristu a mipingo imeneyi uwona nawo kuti no pamakhala ndithu mzimu wokuti iwo akutani akuziwa, right? Ndipo iwe sitoro ungagere chinayo choti chingathandize yayi, right? So Laodikaya ikuyimira akhristu kapena ma denominations amene ndithu ali ndi ziduso za choonadi. Inde choonadi ali nacho, right? Kumano chifukwa cha zoonadi mwina zimene ali nazo, mwina zakhalira anthu akufa, right? Kapena kuti ubatizo kapena china chake ziphunzitso zake zimene zimapangisa zikuze pamaso pa ena kuti no iwo ndi okhawo tikamakwana mpingo wa Mulungu, iwo ndi okhawo amene ali mpingo wa Mulungu pa dziko lapansi, kuti enawo ayi koma iwo basi, right? So mindset imeneyo matenga human organization kumayipangisa kuti no iyo human organization ndiye thupi la Khristu Yesu, si yatsopano yayi. Tinaona kale kunena kuti no tingamakamba za this mindset and if you can organize church imene ili representative ya Mulungu, right? That mindset si yatsopano, it's not new kuti ku Adventism yokha. The first organization imene namba panga claim is the Catholic system, right? Mene ndimona za Thyatira tinazona kale, and ina imene chimandisangalatsa kwambiri nchonena kuti no network. Oh my God. Okay. Okay, network yanga inathawa. Papa mundiona hopefully. Alisa undiona? Okay, makosana mundiona sinduziwa network yanga inathawa pakati pa. Muone kama Oh, okay, all right. Sorry. Okay, that was. All right, so tikamagamba mafuna ndikamba ichichi. Tikamagamba za mipingo isanu ndi iwiri, right? The Seventh Adventist Church imapanga claim kuti no Mulungu anaenda ndi Ephesus anaichoka, anaenda ndi Pergamo, anaenda ndi Ephesus, kena anaenda ndi Smyrna inadusa, anaenda ndi Pergamo inadusa, anaenda ndi Thyatira inadusa, anaenda ndi Sardi inadusa, anaenda ndi Philadelphia inadusa, pano Mulungu ndi Laodikaya basi ndeti no mpingo womaliza wa Mulungu ndi Laodikaya. Kumano makosana tatenti timene kale ne baba tinaona bwino nawo no ma 7 churches wa ma states, okay, amene akutulukira mu nthawi. Okay, ningopereka chitsanzo mene timaona Ephesus tinaona ndi nthawi yani ma apostles, right? Inde ma apostles anakhazikitsa choonadi chonse nthawi anamwalira onse, even wasadera anamwalira. Kenako tinabwera nthawi ya Smyrna imene nthawi imene anakumana ndi chisautso cha masiku 10 imene tinaona kuti nthawi amene Diocletian anapha Khristu onse masewera ndi lamulo lake liti mu 303 mpaka 313. So nthawi ya Smyrna inali specific iso as well, right? Pergamo ni nthawi imene chisautso chitatha Constantine anafuna anthu osabwera pamodzi, imene timabwera ku Pergamo nthawi imene anthu anataya choonadi kwambiri kuti no akhristu akhale recognized nthawi ya Pergamo. Kenako Pergamo yadusa tubano mu nthawi izi follows. 1 Thyatira imene imayimira nthawi imene zoonadi zambiri zinatayidwa, period imene timaitcha Thyatira, which includes season ya the Catholic system 1, right? The Orthodox Church, the Eastern Orthodox, nima brother groups are the Catholic system. Awawa tinaona kuti nilonjezo la Mulungu lero no this system Thyatira ikhapo mpaka Yesu akamabwera. Manifestation be and now I don't know inesi ndikuinjikira nsoni zine zimwe muli nazo muzigwirisise. So Yesu azabwera the akamaza bwa azabeza the Thyatira system. 2 tinaona Sardi ku Thyatira konka analuza no amena khale ukhulupirira nzampasa nyenyezi ya mthanda. Nyenyezi ya mthanda yimira the morning star of the Reformation, right? Amene anabwera china John Wycliffe amene anambisa the very first guys Reformation. Sardi yimira ma reformers, okay, achina John Hussey, achina Martin Luther, right? The rest of them, okay? Amene anabwera ku Sardi akhristu amene analimbikira kwambiri kukhazikitsa Bible Society kutumikira, right? Kubweresa uthenga kuno and Yesu akoza tono mukhale ochenjekera kuti ndidza kwa inu ngati mbala, meaning tilipeza system ya Sardi mpaka kumapita nthawi. Manifestation Philadelphia ndi mpadala tikamba next week, and even tikamaso naso Laodikaya
Laodicea kuwonjezera kwayo kuti no ikhalapo mpaka Yesu akamabwera. Komano to all these four states tikamakamba za Sarde, tikamakamba za Thyatira, tikamakamba za ku Sarde, tikamakamba za ku Philadelphia, tikamakamba za ku Laodicea, koseku kuli kupatula ku Philadelphia kutatuko Laodicea, tikamakamba za Sarde ndi ku Thyatira kuli mavuto amene Yesu Khristu ananena. Ndati kuli mavuto awa ndi muwakonze amene anagonjese inu ndine muzakhala pamodzi. So mwachitana kula anthu amene anagonjese ku Thyatira, amenewo akhala part of God's movement, right? Amene anagonjese ku Sarde, part of God's movement. Amene anagonjese ku Laodicea, part of God's movement. Ationa nawo kuti no even anthu amene ali ku Philadelphia kwebe kufuti nalilonse. That's why titakambe next week. Tiona no ma states follower yes akuzapeza amene akubwera. So tikamona muno bwino tiona nawo no the same system claims kuti no iyo ndi Laodicea, kenako the same system claims also kuti ndi remnant. Tikamona remnant tinaona very first time no remnant ndo sala mbewu yake, mbewu ya mkazi ndiye Yesu. So tikamakamba remnant it's something chimene chili future, right? Remnant ndo tsala amene poyang'ana adakuoneka ngati osala mbewu yake, mbewu ndi Yesu. So akukhala ngati no ali ndi chineke chotsala cha Yesu Khristu ndozazida ndi mzimu akuoneka exactly ngati Yesu. Okay, so ndidabwisa tono kupanga claim yokhali ndi Laodicea, wekhaso kupanga so claim ndi remnant. Okay, anyways I just felt like kuti tione wena. So tinaona muno bwino mene timakamba za Thyatira, za Laodicea, za Roman Catholic, Eastern Orthodox tradition mene anapanga break away. Kumano makufuna kunena so dim apart from the Adventist system, but my systems ena so atapanga so fit Laodicea. Okay, because tikaona even amboni amazipanga so kuti iwo they are the only true congregation pajama na rama mpira kuholo. So kama utono ndi gulu khala mene kupembedza limene achani lini na Mulungu, right? Pamene ena onse a Kristo onse achoka pamaso pa Mulungu chifukwa ziphunzitso zako Nicaea. Okay, tikamona council ya Nicaea 325 AD ndimene inakhazikitsa kwambiri ziphunzitso za Trinity. So yamona ra chifukwa mipingo yonse yagwirizana ndi zimenezo yonse ili corrupted. Okay, so iwo kwambiri amapanga onena kuti organization ina yonse ya Kristo ndiyo ndi Babylon wamkulu. So yo akamati Babylon ndiyo akuyimira Christian denomination. That's why amanena tiyo ndi mboni za Yehova basi. Kumaso kumene akumana sakumana ndi ku church kumana ndi ku hall. Moyona. So even as Seventh Day Adventists amazipanga identify okha tiyo ndi remnant church yakuchivumbuluso ifara usunga malamulo a Mulungu. Ndipo amaona tino mipingo yonse yatayika pamaso pa Mulungu ndi Babylon imeneyo. Babylon imene uthandizana amene ata chionadi. Right? So iwo pozipanga pozikhazikitsa okhala ndi otsala amazipanga kuti chifukwa cha Sabata ndikuti iyo ndiyo tino ndi chimene chizakhale kwambiri kumapita nthawi kuti zakhala nkhani ya Sabata kapena Sunday, right? Tikamona za Bible believers nawonso amazikhazikitsa so okhaso kuti no ndi ma Bible believers kwambiri ambiri amakhala ndi ma independent groups. Okay, amakonda kukhala kwambiri kuti amakhulupirira ndi King James yokha basi, uzigwiritsa ntchito King James yokha. So amapanga kuti no ife tizi masula Bible according to King James maso Bible okha basi, right? So iwo amakamba zoti na ife basi fero can't family to pa jonadi, right? So ile zima siyanisa ni ma denomination yokha ambira makhala ma stand alone churches. So but so in somebody Church of God anda kumanapo now Church of God in brackets General Conference, right? So you ama kubya na kuti no Church of God makubya tuno yo amaziwika zo kamba kwambiri ngwizano wandani wa okhubirira, right? So makubya tuno ndi community yawo yokha imene imasatira za zophunzitsa chipangano cha tsopano, right? So za mpingo wa Mulungu umenewo kamba za eschatology, usogolo wa mpingo, chiyero, right? So amasiyanisa ziphunzitsa ndizayani za mpingo ina fara amakubariyo ndo khamene masula abwino, right? So paliso Church of God osati General Conference, so and my branch ina ngati momo. So ndakamba kaza ma Bible believers. So pala ambiri amene ndingakambe
okay nimwina ndingamba za New Apostolic Church ina ndingwa dumpha okay ndingamba za True Jesus Church right imene inakhazisa mu 20th century True Jesus Church imagamba tuno ndi mpingo khala mene umakhazikika chonadi mu Kristo right umakakamiza kwambiri za ubatizo sabata komanso True Jesus Church umakamba za makamaka kusambisana mapazi right entire ubatizo uje entire ngonero mene right so ndi umene umakhubiraso za kubwezeresa right so amona tuno mipingo ina imachepera right so takamba za mipingo ambiri imene ili ndi ka mindset kachani ka Laodicea right New Apostolic Church imakhubira tuno tikambakamba za ma apostles inachoka kwa Petro kumasesereka headship umangopitirira right so amanena tuno izizi succession yokuti pachoka Petro panabwera ndani right kuna panabwera ndani so zofunika zipirire mpaka kumapeto and izi zofunika kwambiri kwachani kwa chipulumutso so amakhubira kuti New Apostolic Church ndi okhala amene ali ndi umphawi ya utumiki umenewo right so izi zimamwisa ena ndoberewera so aliyense mukaona muli mwino amene ndi ka mindset kakawulabika amakhubira ena ndorani ndoberewera ndiwo khawo basi so izi zimamwisa munthu akhala azikhubira iye ndiolemera and chuma chambiri ndiye khaya amene ali uyenerera so tikaona muli this mindset comes from kusamvesesa the old covenant tikamona the old covenant panali mtundu umodzi okhawo osankhidwa wina Israel mayimira chonse chimene chikufunika khaye mwa Yesu Kristu mungatanira amene Mose ndi Aaroni analili right so anthu amanakana pana Israel ndeti panopa pakeso kagulu kamodzi ka organized mukuona amenepo so mwamba ku sokoneza chinthu chichi okay so tikamona Laodicea uli ndithu ma denomination ambiri osama kama different for khawo uyenera pasamu wena also ayi right so ngarafuna kumusa anthu amene abwere kwa ifeyo right so izi zimathandiza munthu akhengera kuzipopa azionereka kwambiri osamvesesa chimene chililipo so mindset imene imabweresa imachosa chivomezo chimene tili nacho pamaso pa Mulungu chifukwa tino once denomination ambazo tenayo khali ndi true church right imabweresa nayo tino anthu osamene ali mu denomination imene ali bwinobwino ndi Mulungu ngakhale atakhala nawo tino anthu akulakwisa pamaso pa Mulungu zimakhala chonchi ukati ukumane ndi masogoleri a mipingo imene ali Laodicea mindset kuti ife are the only true church because umatona ni mpingo imene kuyendera sizili na makozeli ayi zonyasa zitha kuchitika mujani mu mpingo koma uno ni mpingo andani wa Mulungu akuza chonchi uni mpingo wa Mulungu apostasy itakhala mu mpingo mwa ni mpingo abajani wa Mulungu akuza chonchi so zimene zimakhala zimene atakulakwisa motani wachifatali in that Laodicean mindset sangatheke kukonzeka okay so amatha kuteno kunena kuti no apostasy in the church kuma church singakhale mnyani ma apostasy unaona so para kuzitha chawokha kuti ni mpingo okhawa Mulungu ndeti ziphuso zawo sonzorani zolungama right so chifukwa chimenecho anthu amene ndi Laodicean mindset kuti asinthe ziphuso zawo zimene mina nthawi zina zitakazo lakwika zimakhala zovuta kwambiri maso zona ndi zina zimene zimati zimene zabwera ndi Kristu sangathe kuzirani kuzilandira so tikaona 7 Ayuda sana abwera so vuto limene lili right vuto limene ndi Yesu kukulumikira Ayuda limakhaso ukakhala kukulumikira anthu amene ndi Laodicean mindset right so anthu amakhazika kwambiri ziphuso zawo pamwe ndani pa Kristu okay so zofoka zawo zonse zimakhala zopanda kanthu right so zimaopsa kwambiri zonera ma mindset amene awa amakhala ovuta kwambiri chifukwa tino wina alisakati abwere kuti afotokoze motani amakhala vilified. I remember the way it happened to me kuti tupwise zanthu godo mamwene mene where that one and one slot umakhala villain truly umakhala villain because umakhanga lewendeti ndiwe satana basi akangoti amene ndi Jesuit basi ndilisanga kuvereso ya amene ndi Jesuit amwene ampasa ndama basi ndilewe akudula wewo basi right so anthu amene ndika mindset
this Laodicean mindset. Iye akangopenta black basi ndeti akutuluka unaona fotokoza murani basi. So zimakhala zovuta zimenezozo, you see. So ndi chinthu chopsa kwambiri kukhala ndi that Laodicean mindset. Tiona ni Chimusofiri verse 18 ndi 19 ati bwanji. So chapter 3 verse 18. Ndikulangiza ugule kwa ine golide woyengeka m'moto kuti ukakhale wachuma ndi zovala zoyera kuti ukadziveke ndi kuti manyazi ausiwa wako asaoneke ndi mankhwala opaka m'maso mwako kuti ukaone. Verse 19. Onse amene ndiwakonda ndiwadzudzula ndi kuwalangiza, potero chita changu nutembenuke mtima. Amen. Tikuona ano solution ya Laodicea akuti achite changu atembenuke chani mtima. Siziyesa ukamba osalifana apanga kondema. Pali kusiyana kwa dogolala ni butchara. Butchara amakhala ni mpeni, dogolala amakhala ni mpeni. Butchara amafuna aphe achicheretu. Wende dogolala amafuna nani? Achilise. Osamakhala ni mpeni. So zimene akwamba Yesu kwa Laodicea safuna aphe yayi, afuna achilise. So pajana zichula ikhala tono ndiye ndani? Ndiye oyamba chilengedwe chinamba mwa iye. Mukuona apa kuti chita changu utembenuke chani mtima. So tikamaona bwinobwino, right? Utumiki umene ukupita kwa Laodicea kuonesa ndithu condition imene ili mwa Laodicea. So tikamaona ku Laodicea kunayi ndithu mabanki, kunayi chuma chambiri, right? Mipingo Laodicea yambiri imene makhala ndi Laodicean mindset. Imene mabwesa Laodicean mindset ndi chona no amakhala ndi zoonadi zina zimene mu Chikhristu mulibe. Ndikamba kanza Chikhristu ndikamba za mainstream Christianity. Zimakhala nomina zinazo amazikana. Mwina ngati ubatizo wene umiza basi mene chitambakisa munthu akhala Laodicean mindset. Even iso munthu ukhulupirira one true God. Maso ndingati if you talk and when it could one true God basi ndeti kala Laodicean mindset atwada kwamba kubwera somene. Right? So chifota ndicho ndadi chinacho nena nomwina ngati amakhulupirira sabata ndeti basi. Kapena akukhulupirira anthu akufa, khalidwe anthu akufa ndi oteni basi ndeti kala Laodicean mindset kabwera. Verse 1 ndimene yakuti no mugwirisise golide wese danyani mu moto. Kwauzana atuno akhale ndi choonadi cholemera chenicheni. Chachikhulupiriro chimene Yesu Kristu anadusamo. Akhale ndi chimenecho chimene chikhaende golide wawo. Right? So tikamaona even kwa Laodicea ona ndithu zipatala zambiri. Koma ineyo ndi anthu orani akhungu. Right? Mukhale ndi thuni mapenyedwe. Mukhale ndi dziwiso chodziwa condition yanu. Right? So tikamaona ndithu kuna ndithu ubweya wa black kumene ku, right? Umene umaonesa ndithu kuti ndo anthu olemera koma no. Ine mupeze chovala choyera osati cha black. Choyera chimene chikumira yani chilungamo cha Yesu Kristu. So Yesu akukamba straight kwa anthuwa choonadi chonse. So tikamaona za golide wimira za chilungamo chonse chimene tikupeza. So tikamakamba za iself tikamba za kumvesesa kwa choonadi chonse. Tikamakamba za choonadi tivesana no system yonse imene inabwera ndi Mose ngati ma parables nthanda. Right? Zoonadi ndizoyikika zonse zimene zinabwera mwa Yesu Kristu. Mose anabwesa the parables, the types, reality zogwirika zabwera ndi Yesu. So tikamakamba za kuti no afunika verses choonadi. Choonadi ndi Yesu. Truly. So afunika verses Yesu ndi Yesu ndi zonse muzonse. Right? Other than kukhazikika pa chilungamo chimene yadani akhazikika. So tikamaona Laodicea tiona no ambiri mu Laodicea amakhala ndi ziphunzitso zogwirika. Right? Komano ziphunzitso zimakakamira muti ife ndifocalment inacho. Ziphunzitso zimabweresa anthu kuti akamvesese chilungamo mwa Kristu Yesu. Chimene chikuyeneza anthu si chiphunzitso chawo. Chimene chikuyeneza anthu sizoti anthu akhazikika pa doctrine inake. Chimene chikubwesa anthu akhayenera pa somo kumvesesa chilungamo cha Yesu Kristu. So amathoka ndi ziphunzitso zake ngati ambona balati sapange nawo mundali. Ine point imene ndibe nayo vuto at all. Right? Even IMS amakamba ngati kuti no munthu Kristu asaphe Kristu zake ngati ku army. Ine kwa ineyo fine, I don't see any problem with that, you know.
Okay, so pa izi zambiri tikatiyambe kuona ma denominations amene amakhala ndi that mindset ya Laodicea ali ndi ziphunzitso zabwino, beautiful ones. Okay, kono tikaona ziphunzitso zija zimene zambiri zimene zikuwapangisa lero akhale alienated because amakhala ngati ena onse ndi odesera iwo okhala amene ali oyera pamaso pa Mulungu. So that one ndi Laodicean mindset, ndoti kamatha kuti ichotsa ife pakulungamitsa mwa chikhulupiriro. Right? So tikamaona za Laodicea imathandiza za anthu amene aloweruzidwa. So tikaona muno bwino tiona nawo anthu a Laodicea ndi anthu amene akukhala mu nthawi imene the judgment of the two kingdoms ukuchitika. Nthawi imenso kuliso chiweruzo, the judgment of the two kingdoms. And tiona nawo anthu a Laodicea ndi anthu amenenso adadusanso mu chisautso chosiriza. Chisautso chosirizacho ndi chimene chitaonesedi anthu amene agonjetsa kapena anthu amene anamukakamira Laodicean mindset. So chiweruzocho chichitika chifukwa kuli crisis yomaliza imene tikuitcha mark of the beast, imene itaonesere zonse zimene anthu ali. Tiwerengeni Chivumbulutso 3 verse 20. Chapter 3 verse 20. Yeah. Taona ndayima pa khomo ndikugogoda, wina akamva mawu anga nakatsegula pa khomo, ndidzalowa kwa iye ndipo ndidzadya naye ndiye ndine. Amen. Amen. So tikaona muno bwino uthenga kwa Laodicea ukubwera ndithu Yesu akuti akuyima pa khomo kugogoda, sakuzikakamiza yekha. So ngati akugogoda amene ali mkati afunika nani atsegule. So tikamakamba za chipulumutso sichikubwera chifukwa ine ndalowa 7 fide kapena chifukwa ine ndalowa mboni za Yehova. No, that is not chipulumutso yeye. Chipulumutso Yesu akuonesa kuti chipulumutso ndi cha personal. For Laodicean mindset, ili mindset imene inayamwida ku Thyatira. We are the only true church. True church ya Catholicism was they are tracing genealogy yawo tikamakatenga za ma apostles, right? Tikalenga za ma apostles imene anaendera ma apostles anali ma disciples awo amene amaphunzitsa achina Polycarp and the like, right? Achina Polycarp and the like ndi azinzawo anayese ma disciples awo. Choncho ndi pamene amazafika mpaka 325 AD pamene amazagwirizana rama kusana Trinity ndi zina zotero, right? So amatenga tikamanga trace back tibwereranso mpaka ma apostles. We are the only true church. Pamene ena akavesa mwina Sabata, right? We are the only true church, right? Pali mipingo mibiri sana tuluke in the Adventist church. Mono amakhulupirira Sabata. Chifukwa cha kamene koko na usamazitenga ndi we are the only true church. Mwana amene. So kamene koko Yesu ati no. Chipulumutso ndicho cha personal. Chipulumutso ndi inu ndi Yesu. Agogoda pa mtima wa inuyo. Ngati mungalole Yesu, chipulumutso chilipo, mudya naye, mukhala naye. Right? So kuitana kuti wina lese akamva mawu ake, akamva kuitana alandire iye. So izi zikubwera kuti Yesu akuti titha kukhala naye pamodzi. Osati kuti tizidye nje maso yaye. Right? So tikamakamba za mpingo m'Bible ndi nzazidwa ya amene amazaza zonse muzonse. Ngati ine mulibe mzimu wake, simuli part of thupi lake, ndipo simuliso part of mpingo wake. Ngati ake ndi mene yoyo. Right? So chipulumutso ndi cha aliyense yekha, right? So tikamaona 7 Yesu ananyasidwa kwambiri ndi khalidwe la Mafarisi. Amanyasidwa nawo. Tikamaona makamaka pa Matthew 23 anakamba ndithu tsoka kwa Afarisi. Kumaona tikamaona even zona zambiri zimene Yesu anakamba. Zimakamba 1-on-1. Anakamba ndi Nikodemo anaye Farisi. So angakhale Yesu unyasidwa ndi khalidwe la Laodicea, kumano akuyima panja pa mitima ya anthu amene ali mu Laodicea. So Yesu amanyasidwa ndi system. Anyasidwa ndi system ya Laodicea. Koma Yesu sakunyasidwa ndi anthu amene ali mu system ya Laodicea. Akufuna ndithu akuyitanira kuti akhale pa ubale wabwino pakati pa iye ndi iwo. Right? So icho chimene ndifuna tiziwe kunena kuti system imene isali bwino. Koma anthu ake ndi amene akuafuna Yesu. Chivumbulutso 3 verse 21 mpaka 22 ali bwanji. So chapter 3 verse 21. Kulakika ndidzampatsa akhale pansi ndi ine pa mpando wa chifumu wanga, monga inenso ndinalakika, ndipo ndinakhala pansi ndi Atate wanga pa mpando wa chifumu wace. Verse 22. So abasi yati enoyenga 22 ani mafuna bokhapo basi. Okay. Right? So
tikamva chimene Mzimu akunena pa Deuteronomy 12 iwo akukhala nawo khutu amve chimene Mzimu anena. So amene atagonjese mindset ya Laodikaya, amene atamulole Yesu akhale mpulumutsi wawo, Yesu akhale mutu wawo, right? Amene atagonjese this Laodicea mindset azakhala pa mpando wake wachifumu ngati iye anagonjesa kukhala pa mpando wachifumu andani wa Atate ake. Iyi ndi reference yake mu chapter 20 verse 4 to 5 pamene tikuona mazana anthu amene akukhala naye pa mpando wachani wachifumu, ata amene agonjesa lemba la chilombo etc etc. So tikano muno mwino, not all is lost in Laodicea, kuli anthu ake amene atagonjese, and the evidence akaonesa yenepa pa Deuteronomy verse 4 to 5. Chachikulu ndi kusata Yesu Khristu akhale mbuye ndi mpulumutsi. So tikamaona tona amene agonjesa, amene akulakika, si anthu amene akungokhalirabe mu Laodicean mindset, ndi anthu amene akumvesesa chimene Yesu anena cha iwo ndi kutembenuka ndithu kwa mboni yoona. Chifukwa anena zona za Laodicea ndi nani? Ndi Yesu. So akalandira chovala chachoonadi, akalandira chilungamo cha Yesu Khristu, ndi kumvesesa true insight yoti tikamakaza mpingo ndi chani, ndi kumvesesa chikhulupiriro chimene agonjesa dziko. Akamvesesa zimenezi ndithu azakhala pa mpando wachifumu ndithu mu dziko latsopano, right? Azakhala ndithu mtukamba za kumwamba umene kusadziko sozano pepani, azakhala pa mpando wake wachifumu zakandapanda ndi Yesu kuweruza. So iwo amene tikaona muno bwino fundo ina ndi mphatikamba next week, right? So chachikulu ndiona ndikhale pamodzi ndi ndani? Ndi Khristu Yesu. Tikamakamba za Laodicea, uthenga ukubwera ndithu mwachindunji, uthenga ukubwera momveka bwino. Onera tino anthu a Laodicea afunika ndithu masomphenya atsopano, afunika ndithu avale wala kumene kumabwera ndi iwo amene ali ndi mzimu wake. Akhala ndi mzimu wake anthu a Laodicea, akamlola Yesu Khristu alamulire zonadi zimene Yesu Khristu anena ngati mboni yoona, akazilandira zimenezi nawonso akhala ndithu pamodzi ndi iye ndi kukhala part of thupi lake. Ichi ndi chimene mzimu akunena. Yesu akunkha ichi kuzera mwa mzimu wake. Amene akumva ali ndi khutu atani amve mawu ake. Tikhale ndi nthawi yapemphero. Semasomphere. Ambuye, we just want to thank you. Tokoza kwambiri fati mulakhala nafe pamene pamanga study mawu anu. Ukaenda anthu onse amene tinawanga join ndi anthu amene atapanga join later, wadalitse ndi kuwapatsanso chisomo chapadera kuti akathe kulandira chiphunzitso chimenechi ndi kukhazikika mwa Yesu Khristu yekha, mboni woona, ndi kutembenuka mtima kulandira moyo wake ndi kukhala zonena zatsopano. Tuthokoza ifuna matikonda kwambiri. Inu mukalemekezeke nthawi za nthawi. Muzina Yesu Khristu pemphera. Amen.